Una paraguas, estos peluches de cuál le damos. Y los de acá, ¿qué onda? Vienen estresados, vienen enojados. Un consejo, gente que venga estresada, que venga de mal humor, vete para tu casa, enciérrate en tu cuarto, tápate con una sábana de pies a cabeza, échate un pedo y mátate solo. Sí,